Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagsakit daytoy para kaniak, Melvi, anakko. Nanang. Impagarupko no igagaedmo ti panagadalmo. Impaayko amin a kasapulam. Ngem saan, ta nagpasikogka metten. Pasensiakayon, Nanang. Ngem ay-ayatenmi ngamin ken ni Edwin ti tunggal maysa. Wen a, ngem makauray met ti panagasawa, anakko. Nanang. Nagkariak iti amam nga aramidek amin a kabaelak tapno mapaadalka. Ngem dimo met impamaysa ti panagadalmo. Ay-ayatek ni Edwin, kunak manen, Nanang. Saan a bale a, ta ituloyto dagiti annakmi ti panagadalda. Anian ti kasta a kapanunotam? Sapay koma ngarud, ta awanto ti pagbabawiam. Wen kadi, Nanang. Ala ngarud, ibagam ken ni Edwin, ta ayabanna dagiti dadakkelna. Ta pagnunummoantayon ti panagsimpayo a dua. Nasakit ti nakem ni nanangko kaniak, Edwin. Apay kadi, Melvi? Gapu ta masikogakon, ket diakon maileppas ti panagadalko. Saan a bale a, Melvi. Mapunasto met laeng ti gurana kenka. Anusanta a. Ania ngarud ket nagkammalita met. Wen ngarud, ngem pangngaasim a, ta dinak iyaw-awan. Dika madanagan, gapu ta talaga nga ay-ayatenka. Pakibagamto ken ni nanangmo nga umaykamin idiay balayyo inton bigat, ta pagsasaritaantayon ti maipapan kadata. Sige, Edwin, ibagakto ken ni nanang. Urayenkayonto inton bigat. Agyamanak ta immaykayo ditoy balay, kabsat. Wen, kabsat. Gapu ta saan met a mabalin a baybay-anta dagiti ubbing. Ay, wen ngarud. Ay, anian nga agpayso dagiti ubbing ita. Nagdudursokda. Ipagarupko no agad-adalda ngem saan met gayam. Ay, wen ngarud, kabsat. Ay, este, abalayan, kunak koma. Ay, no saan koma a masikog ni Melvi. Ay, kunak koma nga uray saanda pay nga agkallaysa. Ngem masikog metten. Diak met kayat a nga ipasngayna ti apota a dida pay nagkasar. Agyamanak gapu ta kasta ti kapanunotam, kabsat. Napategda, uray kasano pay ti kammalida, kabsat. Uray pinaayda ti arapaap ta para kadakuada, suportaranta latta ida. Kaasida met no baybay-anta ida. Wen ngarud a, kabsat. Ay, ket ania ngay ngarud ti planom ita? Adda met ketdi tarakenko a baboy, kabsat. Daydiayen a ti maparte inton rambakda, apaman a malpas ti bunot ti papelda. No siak la a maysa, kabsat, umdasen ti kaadda ti papelda. Uray didan agrambak, ta rumigrigat ngaruden ti panagbiag ita a panawen. Agyamanak iti pannakaawat, kabsat. Ngem saan a bale. Agrambakda, ta uray kaskasano, adda met ti maaramat. Malaksid a no awan. Agyamanak ngarud. Ket sapay koma, ta naragsakto ti panagdenna dagiti annakta iti agnanayon. Masikogka met gayamen, Melvi. Apay kadi no masikogak, nana? Ha? Saan a bale a, ta ikallaysanak met ni Edwin. Wen met ketdi a, ngem nasaysayaat koma a no inleppasyo ti panagadalyo. Awan bibiangyo, nana. Biagko daytoy, isu a dinakon pakibiangan. Ha? Ket wen met, ken maysa, dikay kundidillaw kaniak, gapu ta agraman dagiti annakyo, awan met laeng ti nakalpas kadakuada iti panagadalda. Agpapadakami met laeng a nagsikog a dagus. Dayta ngarud ti puntok, balasangko. Tapno saankayo koma met nga agpapada. Ay, basta, nana. Awanen bibiangyo kaniak. Gapu ta biagko daytoy. Masuronak iti daydiay a Nana Ining, nanang. Apay kadi, anakko? Gapu ta mannakibiang. Ania ngay koma ti bibiangna no masikogak? Ania koma ti bibiangna ngay no diak inleppas ti panagadalko? Ha? Ken maysa, saan man a kundidillaw kaniak, gapu ta padak met dagiti annakna a saan a nakalpas iti panagadalda. Ay na, saan koma met a kasta a ti panagsasaom iti nataengan ngem iti sika, anakko. Masuronak ngarud, nanang, kunam la no perpekto dagiti annakna. Dika agsao iti kasta, kunak manen. Dumngegka ketdi iti pammagbaga ti nataengan. Gapu ta pagsayaatam dayta. Ay, basta, nanang, kagurak unay ti mannakibiang. Isu a no adda man ti mangdillaw kaniak, talaga a supalpalek no saanen a maiparbeng ti ibagbagana. Kabsat Ineng, pasensiaka koman a no aniaman ti imbagbaga ti anakko kenka. Awan aniamanna, kabsat. Maawatak ti anakmo. Amangan no kasdiay laeng ti ugalina, gapu ta masikog. Agyamanak iti pannakaawatmo. Ngem talaga a sabali ti ugali daydiay nga anakko. Dina kayat ti paisuro. Ay, ket nagpapadaandan a kadagiti annakko. Isu a kitaem man, nasapada a nakiasawa. Ket inton adda masapulda, siak ti ad-adda a pagtarayanda. Dayta ngarud ket, saanda met ngamin a nagpampanunot. Naikarkarigatan ti panangpaadal kadakuada, ngem dida met pinanunot ti pagimbaganda. Wen ngarud a, ipagarupda siguro a kabaelanda, isu nga inaramidda latta ti kaykayatda. Dida pinampanunot ti masakbayanda. Naimbag laengen a ta nasingpet ti ama ni Edwin a kaayan-ayat ni Melvi. Kasano ngay no saan? Ay, amangan no binaybay-andan ti anakko. Pagyamanam ta kasta, kabsat. Gapu ta nakatumpong ti anakmo iti naanus a lalaki. Awatem daytoy, adingko. Ni, kuarta met dayta, manang. Apay kadi dayta? Ay, ket tulongkon kenka, a. Inayonmo iti busbusentayo para iti panagkallaysa da Edwin ken Melvi. Ay na, kababain sa met, manang. Apay koma nga agbainka, adingko? Agkabsatta. Isu a rumbeng laeng nga agtinnulongta. Adun ti naitulongyo kaniak, manang. Ket diak pay nakasubsubad. Sa ita, manayonan manen. Ay, saan kadi a dayta ti panunotem, adingko? Awan ti sabali nga agtinnulong no di data nga agkabsat. Agyamanak, manang. Adu nga agpayso ti tulongyo, nangruna iti panagadal ni Edwin. Ngem, ay, mangasawa metten. Ala, dimo kadin pampanunoten dayta, adingko, ta masakitanka laeng. Ay na, Melvi, talaga gayamen nga agkasarka? Wen, Dina, ket dumar-aykayonto iti kasarmi, a. Siempre, a, Melvi, mabalin met aya a saankami a dumar-ay? Mapankami, a. Kaduak dagiti dadduma a kaadalantayo. Mapankaminto makisala. Ay, ket wen, a. Ngem no palubosandakayo a dagiti dadakkelyo, ammom metten ditoy lugartayo, konserbatibo dagiti innatayo. Wen ngarud, Melvi, ngem talaga siguro a kasta. Proteksionda dayta kadatayo. Wen met ketdi, a. Wen, Melvi, isu a kitaem, manmano ti kaedadtayo a nakiasawa ditoy lugartayo. Dakayon sa laeng ken ni Edwin. Ha? Wen met, Melvi. Sayang ngamin. No saanka koma a masikog, aggraduartayo pay koma. Unayka metten, Dina. Pati sika kadi, ket sairem toy riknak. Umadani la ngaruden ti kallaysami ken ni Edwin, kasta pay laeng met ti ibagam. Ay, pasensiakan a, Melvi. Ala, namnamaem ti idadar-aymi iti kasaryo. Ket ita pay laeng, kablaawankan iti naragsak a panagkallaysa. Magda, nalpasen ti preparasion para iti panagkasar da Edwin ken Melvi. Ay, agyamanak a. Awan aniamanna. Ay. Ay, apay a kasla nalidayka? Malidayanak a talaga. Naragsakak koma a no selebrasion para iti panaggraduarna ti naisaganaan. Ay, maawatanka, kabsat. Ngem awan maaramidanen no kasta. Gapu ta masikogen ni Melvi. Dayta ngarud ket. Ti pagyamanak laeng, sidadaan ti nobio a mangikallaysa kenkuana. Ay, wen a. Saankayo a mapukawan iti namnama, kabsat. Mabalinda latta a ragpaten ti arapaapda nga uray addan pamiliada. Ay, sapay la koma, kabsat. Naipan aminen a kasapulan idiay balay da abalayan, Magda, manang. Siguradokayo kadi nga awan nalipatanyo? Wen, manang. Makitak ti kinaragsak ni Edwin. Talaga a nakasaganan a mangasawa. Wen ngarud, manang. Kasla awan aniaman ti amin kenkuana. Ay, ania ngay ngarud, adingko? Adda ditan, isu nga aklonemon. Isaganam ketdin ti bagim. Ay, data laeng met ti mangiyalikaka kadakuada iti panagpamiliada. Wenno data ti makuna a mangiwanwan kadakuada. Wen, manang, ket agyamanak la unay. Nalpasen ti kallaysata, Edwin. Nakaragragsakak la unay. Uray siak, Melvi. Numan pay makuna a traditional wedding pay laeng, naragsakakon. Gapu ta kamaudiananna, agasawatan. Ikarim a dikanto agbalbaliw, a, nga uray addanton anakta. Ikarik dayta, Melvi. Gapu ta sika ti arapaapko nga agbalin a katakunaynayko iti biag. Agyamanak, Edwin. Ay-ayatenka unay-unay. Sika ti inar-arapaapko nga agbalin nga ama dagiti annakko. Ket agyamanak unay, gapu ta natungpal dayta nga arapaapko iti biag. Kuna dagiti panglakayen, a no madanontanto ti husto nga edadta, agkasartanto manen, ket makaalatanton iti marriage certificate-ta. Wen, Edwin, ket agyamanak unay. Annay ko, nanang, nagsakit ti sikat ken tianko. Aganakka siguron, Melvi. Mabiit laeng ta ayabak ni Edwin. Nagbayag met ngaminen ni Edwin. Napnapananna ngamin aya. Adda laeng dita arubayan, anakko. Annay ko, nanang. Kasla diakon kabaelan. Mabiit laeng, anakko. Ta mapantayonton idiay ospital. Singin dagiti annakta, Melvi. Wen ngarud, Edwin. Isu met la gayam a narigatanak a naganak. Saan a bale, a. Nabaelam met. Ken maysa, sisasalun-atkayo a tallo kadagiti annakta. Wen, ngem nakapsutak pay laeng. Ala, dika agpupuersa. Amangan no mabignatka. Wen, Edwin. Ala, aginanaka pay, Melvi. Tapno biitka a pumigsa, ket makaruartayo a dagus ditoy ospital. Ngem kasano ngay ti mabayadan ditoy? Awan unay ti mabayadan ditoy ospital. Isu a dimo pakadanagan dayta. Nataer ken napintas dagiti appokota, abalayan. Wen ngarud, abalayan. Ngem, ay. Ne, apay ngay a nagsennaayka? Pampanunotek laeng ida, abalayan. Kasano pay dayta? Singin dagiti annakda. Kabaelanda ngata nga isaka dagiti annakda. Dayta ngarud ket, abalayan. Nagubingda a nagasawa, isu a nasken a tulonganta ida. Ta sigurado a dida unay kabaelan ti agpamilia nga is-isuda. Ania ngamin daytoy nga inar-aramidda? Imbes nga addada idiay pagadalan nga agis-eskuela, saan ta agaw-awirdan kadagiti annakda. Talaga a kasta, abalayan. Nalabit nga isu met ti gasatda. Edwin! Edwin! Umayka man ditoy! Ayanmo ngamin aya? Apay aya, anakko? Ayan kadi ni Edwin, nanang? Dinak metten tulongan a mangaw-awir kadagiti dua nga ubbing. Adda manen idiay bangkagna, a. Ania metten? Dina pay met panunoten nga adda annakna. Maawatam kadi a ti asawam, anakko? Saan met a mabalin nga agigian lattan ditoy balay. ta awan ti pangalaanyo para iti masapsapulyo. Ala, iyegmo ti apok, ta siakon ti mangpasardeng kenkuana nga agsangsangit. Dika metten rumrummuar, kabsat. Ay na, kasano ket diak met mapanawan ni Melvi ken dagiti appokok. Sabagay met ketdi a, kabsat. Sapay singin dagiti appokok. Wen ngarud, kabsat. Saan met ngarud a kabaelan ni Melvi a taripatuen dagiti singin. Ay, talaga a marigatan a. Nangruna ta agdadamo nga agpamilia. Isu a nasken latta nga isuro ida. Dayta ngarud, kabsat. Sapay naunget diay anakko. Awan aanusanna kadagiti annakna. Ay, unayen no kasta. Wen ngarud, kabsat. Ngem bagbagaak latta a. Dina met ngamin kayat ti dumngeg. Isu pay ti adda ganasna nga agpungtot. Ita man pay a nakalagipka, Dina. Pasensiakan a, Melvi. Kasano met ngamin? Makumikomkami idiay pagadalan. Kasta aya? Wen. Ket, kumusta ngay? Ket, kastoy latta a. Ina latta. Makaay-ayo dagitoy annakmo, Melvi. Napintas ni Lisel, ken nataer ni Josh. Makabannog ti agaw-awir, Dina. Kasla kayatkon ti mangged. Ay, saan a, Melvi. Babassit pay laeng dagiti annakyo. Isu nga anusam pay laeng ti mangawir kadakuada. Gapu ta nasaysayaat met laeng no sika a mismo nga inada ti mangtaripato kadakuada. Napnapanam met aya, Edwin? Idiay bangkag a, Melvi. Hay, bangkag la a kanayonen. Wen a, napanko inasikaso dagiti mulak tapno adda maapit ket adda pangalaantayo ti kuartatayo. Ket, kumustakayo metten kadagiti annakta? Makapauma met ti kasta. Melvi! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kinabaknang, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.